lo que otros dicen. Na loke otronan ta bisa. Yo nunca me preocupé con el altar, Nunka mi a preokupá ku e altar. pero sí estaba en la calle, Pero sí mi tabata den e kaya. casa por casa, Kas pa kas. evangelizando, Evangelisando. visitando. Bishitando. Nunca me imaginé ser pastor, Nunka mi a imaginá mi mes di ta pastor. pero amaba las almas. Pero mi tabata stima e almanan. Amaba y amo la obra de Dios. Mi ta stima i tabata stima e obra di Dios. Quería estar siempre de primero Mi ke tabata semper di promé. para que mi vida sea de motivación a otros. Pa mi bida por ta di motivashon pa otronan. Hay quienes que dicen, no me miren a mí. Tin hende ta bisa, No wak ami. No sirves para ser líder. Bo no ta sirbi pa ta lider. No sirves para ser usado por Dios. Bo no ta sirbi pa wòrdu usá pa Dios. Porque la gente ve usted y a mí. E hende ta mira abo i ami. Ven su vida y mi vida. Nan ta mira bo bida i mi bida. Ven su testimonio y mi testimonio. Nan ta wak bo testimonio i mi testimonio. Amén, hermanos. Tu vida. Bo bida. Cuando alguien te ve. Ora un hende mira bo. Tiene que tener deseo. E mester tin e deseo. De servir a Dios. Di sirbi Dios. Amén, hermanos. Si ven tu vida. Si nan mira bo bida. Y dicen, sí, sí, ese es cristiano. Si nan bisa, E, esei ta cristian. Yo soy mejor que los cristianos. Mi ta mihó ku e cristiannan. Alabanza al Señor. No puede ser. No por ta. Tu vida tiene que motivar a otros. Bo bida tin ku motivá otronan. Tu disciplina. Bo disiplina. Tu puntualidad. Bo puntualidat. Tu celo para Dios. Bo bo Tu celo pa Dios. dedicación a Dios. Bo dedikashon na Dios. Amén, hermanos. Y si estás en los ojos del Señor. I bo ta, si bo ta den wowonan di Dios. Si Dios ha puesto su vista sobre usted. Si Dios a bota su bista riba bo. Si usted busca al Señor. Si bo buska Dios. El Señor va a bendecir su trabajo. Dios lo bendishoná bo trabou. Amén, hermanos. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Y en esta obra. I den e obra aki. Si vemos que Dios usa a alguien. I si nos mira ku Dios ta usa un persona. Reconocemos a eso. Nos ta rekonosé esei. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Alabanza al Señor. Si Dios te comienza a usar. Si Dios kuminsá usa bo. Nadie puede taparte. Niun hende no por skondé bo. Alabanza al Señor. Todo el mundo vendrá, verá tu luz. Tur hende lo mira bo lus. Gloria a Jesús. Amén, hermanos. Amén, rumannan. A mí nunca me importó si mi pastor creía sí o no en mí. Ami nunka a importá mi si mi pastor tabata kere den mi sí òf no. Nunca me importó si me daba oportunidad o no. Nunka a importá mi si nan tabata duna mi oportunidat. Lo que me importaba era ganar almas para Cristo. Loke tabata importá mi ta gana almanan pa Cristo. Alabanza al Señor. Y lo demás vino. I e sobrá a bin despues. Lo demás vino. E sobrá a bin despues. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Gloria al Señor. Cuando Dios me llamó. Ora Dios a yama mi. Dios me recordó todo esto hoy en esta mañana. Dios a kòrda mi tur esei awe meinta. Cuando yo sabía que tenía llamado de Dios. Ora mi tabata sa ku mi tin yamado di Dios. Alabanza al Señor. Y todavía no entiendo algo, pero Dios sabe todo. Te ainda mi no ta komprondé algu, pero Dios sa tur kos. Y buscaba para Dios decirme. I mi tabata buska pa Dios bisa mi. Dónde. Unda. Y cuándo. I ki ora. Alabanza a Jesús para siempre. Dónde. Na unda. Y cuándo. I ki ora. Gloria al Señor. Y en la iglesia yo siempre sentaba delante. Na iglesia semper mi tabata sinta dilanti. Pero la silla era un poquito más cerca de la muralla. E stulnan tabata un tiki mas serka dje muraya. Sí, estaban pegadas a la muralla. Nan allá. tabata pegá ku e muraya. Y en la muralla había un, una mapa del Caribe. Na e muraya tabatin un mapa di Caribe. Amén, de las islas así, Barbados, San Martín, todas Di, esas di islas. e islanan Barbados, San Martín, tur e islanan asina. Porque nosotros, a nuestro encargo está esas islas, amén. Pasobra nos enkargo e islanan ei ta. Y yo oraba. I mi tabata ora. Y pasaba mis ojos por cada una de esas islas. I mi tabata pasa mi wowo riba kada un dje islanan aki. Cada servicio otra vez. Kada sirbishi atrobe. Para ver si en una de esas islas algo pasa. Pa wak si den un dje islanan ei algu ta pasa. Que tal vez la letra se pone mas grande así. Kisas e letra ta bira mas grandi òf algu asina. Para yo saber. Pa mi por sa. Donde. Na unda. Y un dia una hermana me contó un sueño. I un dia un ruman a konta mi un soño. Soñó con cinco parejas. El a soña ku sinku pareha. En la iglesia. Den iglesia. Y que Dios le mostró a cada uno a dónde tenían que ir. I Dios a mustr'é kada un unda nan tabatin di bai. Ella decía eso. E e ruman tabata bisa esaki. Amén. Y yo escuchaba allí. I mi a skucha einan. Y usted sabe, yo escuchaba, ajá, porque. Hay muchos sueños hoy en día. Mi tabata skucha, aha, pasobra awendia tin hopi soño. Y el culto terminó, era un culto de oración, terminó. I tabata un servisio di orashon i e servisio a kaba. Estábamos afuera, Nos tabata pafó. Entre los carros ahí, Meimei di outonan. Y me contaba su sueño. I e tabata konta mi su soño. Y al final me dijo, I na final el a bisa mi. Y Dios llamó a usted y su esposa para Barbados. El a bisa mi, Dios a yama abo i bo esposa pa Barbados. Esposa, casada. Esposa, ah, kasá, sí. Amén, para Barbados. Pa Barbados. Y el poder de Dios cayó sobre nosotros. I e poder di Dios a kai riba nos bida. Y danzamos allá afuera. I nos a dansa ayafó. Yo recuerdo la hermana Maritza Richards, Maritza La Paz estaba ahí. Mi ta kòrda ruman Maritza La Paz tabata einan. Y dijo, poco a poco, hermanos, poco a poco. El a bisa kuida, váyanse poko poko, hermanos. Amén, hermanos. Y allí yo concluí, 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 ¿así se dice? Einan mi a konkluí Que era Barbados. Ku tabata Barbados. Amén, hermanos. Estaba muy contento. Mi tabata hopi kontentu. No sé hablar inglés. Aquel entonces no sabía, hoy tampoco no sé hablar inglés. E tempu ei ni awoki mi no sa papia ingles. Pero yo dije, si Dios me llamó, Mi a bisa si Dios yama mi, me dará el inglés. E lo duna mi e idioma ingles. Cuando testifiqué a mi esposa, Ora mi a testifiká mi kasá, ella se atribuló. El a tribulá. Pero yo no me preocupé, yo dije, Dios va a tratar con ella. Mi no a preokupá, mi di Dios ta bai trata kuné. Si Dios llama, Dios prospera tu camino. Si Dios yama bo, e ta prosperá bo kaminda. Amén, hermanos. Y de repente la iglesia de Aruba necesitaba pastor. I diripiente e iglesia di Aruba tabatin mester di un pastor. La iglesia más espiritual aquel entonces en las Antillas E iglesia mas spiritual den e tempu ei na Antias era la iglesia de Aruba. Tabata e iglesia di Aruba. Allí Einan, fiu. No se necesita hacer mucho para que la gloria descienda. Einan no ta tin di hasi muchu pa e gloria desendé. Antes de arrodillarte ya estás hablando lenguas. A Promé ku bo hinka rudia ya bo ta papiando lenganan. Nos gustaba visitar Aruba en aquel entonces. E tempu ei nos tabata gusta bishitá Aruba. Una iglesia ya madura. Un iglesia ya madurá. Amén, pero el pastor fue a pastorear a Surinam. E pero e pastor a bai pastoreá na Surinam. Y aquí la obra se destruyó, no había nada. I e obra a destruí kinan, no tabatin nada. Alabanza al Señor. Y el pastor preocupado. I e pastor preokupá. Porque necesitaba dos pastor, uno para Aruba, uno para Bon, para Bonaire. E tatin, e pastor tatin mester di dos pastor, un pa Aruba, un pa Boneiru. Yo no me preocupaba porque yo dije, yo voy para Barbados. Mi tabata preokupá pasobra mi di, ami ta bai Barbados. Amén, el de Bonaire saldrá por allí. No es, Esun di Boneiru lo sali ei banda nan. Es el problema del pastor y Dios. Amén, la obra es de Dios. Esei ta problema dje pastor i Dios. E Gloria obra a ta di Jesús. Dios. Amén, hermanos. Pero para no hacer una historia larga, hacer una historia larga, corta. Pa hasi un historia largu kòrtiku. Cuando le comuniqué al pastor. Ora mi a komuniká esaki na e pastor. Amén, descartó a Barbados. El a deskartá Barbados. Alabanza al Señor. Tal vez es su preocupación. Kisas tabata su preokupashon. Me dijo Bonaire primero. E di ku mi Boneiru promé. Si no, no vas para Barbados. Si no, bo no ta bai Barbados. Yo dije no voy para ninguna parte entonces. Mi a bis'é mi no ta bai niun lugá anto. Eso me decepcionó. E kos a desepshoná mi. Después de tanto orar. Despues di tantu Y orashon. hermana, al fin yo sé dónde. Awor por fin mi sa na unda. Me manda a Bonaire. Nan ta manda mi Boneiru. Y no que no quería venir a Bonaire porque no había nada. No ku mi no tabata ke bin Boneiru paso no tabatin nada. Porque Barbados no había nada. Paso Barbados tampoco no tatin nada. Aquí siquiera había creo que cuatro hermanos. Aki nan tatin sikiera kuater ruman. Y Barbados era inglés. I Barbados tabata ingles. No había nada. No tabatin nada. Pero yo estaba totalmente confiado. Pues mi tabata konfia kompletamente. Cuando Dios llama. Ku ora Dios yama. Dios abre puertas. Dios ta abri porta. Amén, hermanos. Y no me pidió para Aruba que había buena iglesia llena de gente madura. E no a pidi mi pa Aruba kaminda ta tin un iglesia yen di hende ya maduro. Porque no creía en mí. E no tabata kere den mi. Alabanza al Señor. Por eso es problema. Pero esei no. El que tiene que creer en usted. Esun ku tin ku kere den bo. Es Dios. Ta Dios. Y en esta obra. I den e obra aki. No damos ministerio. Nos no ta duna ministerio. Reconocemos tu ministerio. Nos ta rekonosé bo ministerio. Amén. Aunque alguien no cree en usted. Aunke un persona no ta kere den bo. Si Dios le da a usted un ministerio. Pero si Dios duna bo un ministerio. Dios da testimonio. Dios ta duna testimonio. Dios da señales. Dios ta duna señalnan. Y la obra reconoce tu ministerio. I e obra ta rekonosé bo ministerio. La obra reconoce que Dios está obrando en tu vida. I e obra ta rekonosé ku Dios ta obrando den bo bida. Amén, hermanos. Alabanza al Señor. Y yo dije, yo no voy. Mi a bisa mi no ta bai. Ni para Bonaire. Ni pa Boneiru. Si no soy bueno para Aruba, no voy para Bonaire tampoco. Si mi no ta bon pa Aruba, mi no ta bai Boneiru tampoko. Yo voy a Barbados. Mi ta bai Barbados. Y si no puedo ir a Barbados, I si mi no por bai Barbados, no voy a ninguna parte. mi no ta bai niun lugá. No lo hagas, hermano. No hasié, ruman. Dios es misericordioso. Dios ta miserikordioso. Pero yo estaba muy decepcionado. Pero mi tabata hopi desepshoná. Sabes que al fin Dios te dice Por fin Dios ta bisa bo. dónde es el lugar Unda e lugá ta. y alguien viene a descartarlo I un persona ta bin deskart'é. y me manda para una isla que ni pasó por mi mente ni en sueños. Ku nan ta manda mi pa un lugá ku no a pasa ni den mi mente ni den soñonan. Amén, hermanos. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Alabanza al Señor. Pero Dios obró y lo conté varias veces. Dios a obra i mi a kont'é hopi bia. De una manera muy preciosa. Di un manera hopi presioso. Que Dios me convenció. Ku Dios a konvensé mi. Yo dije. Mi a bisa. No me interesa mas. No ta interesá mi mas. La obra misionera. E obra misionero. Tengo un buen estudio. Mi tin un bon estudio. Voy a hacer carera. Mi ta bai hasi carera. Y no voy más a la obra misionera. Y mi no ta bai mas p'e obra misionera. Así de decepcionada estaba yo. Asina decepcioná mi tabata. Voy a seguir en la iglesia. Mi ta bai sigui den iglesia. Voy a seguir evangelizando. Mi ta sigui evangelisá. Pero ya no más tocante obrero o obra de Dios. Ya no mas tocante obrero of obra di Dios. Tomé esa decisión. Mi a tuma e decision ei. Alabanza al Señor. Pero se me fue la paz. Pero mi pas a bai. Pero me persistí en esa decisión. Pero mi a persistí den e desishon aki. Una culto misionero. Un sirbishi misionero. La iglesia se llenó. E iglesia a yena. Y había gente afuera. Y tabatin hendenan pafó. Y culto misionero a mí me gustaba estar allí, hermanos. I i sirbishi misionero mi tabata gusta ta einan. El culto donde Dios llama. Kaminda e sirbishi kaminda Dios ta yama. Donde Dios trata. Kaminda Dios ta trata. Es el culto precioso, me me gusta los cultos misioneros. E tabata cultonan precioso, mi gusta e sirbishi misioneronan. Pero cuando dijeron, ¿quién quiere ir afuera para que otros puedan entrar? Ora nan a bisa ken por bai pafó pa otronan por drenta. Yo hice como el chapulín colorado, Yo! Mi a hasi manera e chapulín colorado, Ami! Y salí para afuera. I mi a sali bai pafó. Amén, hermanos. Porque ya yo, yo canto, cuando canto, mi ta men locual cu mi ta canta. Cuando yo canto, Ora mi bisa algu, mi ke mene esei. Amén. Cuando yo canto, Canto de corazón, canto con la significación de las palabras. O, ora mi canta, mi ta canta cu. Pues no puedo cantar, yo iré. Mi por canta, mi ta bai. Yo iré. Mi ta bai. Porque yo sabía que no ir, iba a ninguna parte. Mi tabata sa cu mi no ta bai niun lugar. Entonces no cantaba. Pues mi no tabata canta. Alabanza al Señor. Y cuando preguntaron quién quiere ir afuera, yo salí. Ora nan a puntra ken por bai pafó, ami a sali. Ya estaba allá afuera. Mi tabata eifonan. No tome esos ejemplos, amén. No toma e ehempelnan ei. Es la misericordia de Dios. Ta e misericordia di Dios. Alabanza al Señor. Pero allá afuera Dios trataba conmigo. Allá afonan Dios tabata trata ku mi. Pero me sentí ofendido. Pero mi a sinti mi mes ofendí. Me sentí decepcionado. Mi a sinti mi mes decepcioná. Que el siervo descartó a Barbados. Ku e e sirbidó a deskartá Y me Barbados. dijo, no vas a ninguna parte. El a bisa mi, bo no ta bai niun lugá. Sino a Bonaire. Sino Boneiru. Y Dios no me trató tocante, trató conmigo tocante a Bonaire. Dios no a trata ku mi tokante Boneiru. Y allí afuera. I einan pafó. Había una escalera. Tabatin un un trapi. Sentía que algo me quería mover hacia el altar. El altar estaba allí delante. Mi tabata sinti ku algu ke move mi p'e altar. E altar tabata ayanan dilanti. Había una puerta, una puerta. Tabatin un porta. Una puerta como aquella atrás. Un porta manera esun patras ei. Amén. Y nosotros afuera sentados allí. I nos sintá pafó einana. Porque la iglesia se llenó. Pasobra e iglesia a yena. Y yo hablé todo el culto, no, no escuchaba el mensaje. Mi a papia henter sirbishi, mi no a scucha e mensahe. Pero en el llamado, Pero n'e yamado, Dios me llamaba. Dios a yama mi. Pero no quería ir. Pero mi no kier a bai. Y un dado momento, Y un momento, el Espíritu Santo me empujó. E Spiritu Santo a pusha mi. Y yo me detuve así, me aguanté. Y mi a wanta asina. Cuando volví atrás, Ora mi bolbe bai atras, me tomó con poder. El a tuma mi cu forsa. Y salí corriendo, Y mi a hermano. sali bai coriendo. Salí corriendo. Y mi a sali bai coriendo. Llegando al altar. Yegando e altar. Al púlpito. N'e púlpito. Yo dije, Dios me va Estrellar se dice chocar en el púlpito. Dios lo laga mi dal den e púlpito. Es corriendo duro. Pues koriendo duru, Abrí un ojo así mi a habri un wowo asina y veía aki. el púlpito llegando cerca. I mi a mira e púlpito yegando serka. Saqué mis manos Mi a saka mi mannan para no chocar. pa pa no dal. Pero al llegar al frente, Ora mi a yega dilanti, el Espíritu Santo me detuvo Spiritu Santu a detené mi y me tiró en el piso allí. i el a tira mi riba e suela. Y ahí Dios me habló. I einan Dios a papia ku Me mi. dijo, no seas como Jeremías. No ta manera Jeremías. No importa el lugar. No ta importá e lugá. ¿No sientes que las almas se mueren? Bo no ta sinti ku e almanan ta muri? Amén. Y allí Dios me convenció I einan Dios a konvensé mi. y salí para Bonaire. I mi a sali pa Boneiru. Lo que quiero enfatizar es, Loke mi ke enfatisá ta, no importa si alguien no cree en usted, no ta importá si un persona no ta kere den bo. agrada a Dios. Agradá Dios. No trate de agradar a hombre, No trata di agradá hende. no trate de agradar al pastor. No trata di agradá e pastor. Si agradas a Dios, Si bo agradá Dios, y si el pastor es hombre de Dios, i si e pastor ta hòmber di Dios, agradas al pastor también. bo ta agradá e pastor tambe. Imposible es que agradas a Dios Imposibel ta ku bo ta agradá Dios y no sometes al pastor. i bo no ta someté na e pastor. Busca agradar a Dios. Buska pa agradá Dios. Busca caer en gracia en la presencia de Dios. Buska pa bo kai na grasia den e presensia di Dios. Amén, hermanos. Es Él quien llama. E ta esun ku ta yama. Es Él quien te va a usar a usted. E ta esun ku ta bai usa bo. Y recuerda siempre, I kòrda semper. es Dios en usted. Ta Dios den bo. Es Dios en usted. Ta Dios den bo. No es usted. No ta abo. No son sus capacidades. No ta bo kapasidatnan. Nunca pienses que eres mejor que los demás. Nunka pensa ku bo ta mihó ku sobranan. Porque Dios va a detener la bendición que hay sobre tu vida. Paso Dios lo detené e bendishon ku tin riba bo bida. Amén, hermanos. Es Dios en usted. Ta Dios den bo. Agrada a Dios. Agradá Dios. Busca a Dios. Buska Dios. Busca la llanura. Buska yenura. Y Dios te va a usar. I Dios ta bai usa bo. Y va a prosperar I e ta bai prosperá tu camino. bo kaminda. Y cuando el pastor anuncia, I ora e pastor anunsiá. vamos a reconocer fulano de tal como obrero. Ora e pastor anunsiá nos ta bai rekonosé tal persona komo obrero. Toda la iglesia dirá, gloria a Dios. Henter iglesia lo bisa, Gloria a Dios. Porque vieron la mano de Dios sobre su vida. Paso nan a mira e man di Dios den bo bida. Porque ya Dios dio testimonio. Paso ya Dios a duna testimonio. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Si vamos a decir, ah, vamos a poner tal hermano como obrero. Si nos bisa nos ta bai pone tal ruman komo obrero. Y quiero un silencio. Ta keda un silensio. Ese hermano. E ruman ei. Ah, pastor sabrá lo que está haciendo. Pastor lo sa kiko e ta hasi. Amén. Pero si Dios te usa. Pero si Dios ta usa bo. Si usted está buscando a Dios. Pero si bo ta buskando Dios. Dios dará testimonio. Dios lo duna testimonio. Pues si la, el ser humano no cree en usted. Pues si e ser humano no ta kere den bo. No importa. No ta importá. Si tu padre no cree en usted. Si bo tata no ta kere den bo. No importa. No ta importá. Si tu madre no cree en usted. Si bo mama no ta kere den bo. No importa. No ta importá. Si los hermanos no creen en usted. Si e rumannan no ta kere den bo. No importa. No ta importá. Busca a Dios. Buska Dios. Busca la unción de Dios. Buska e unshon di Dios. Busca la gracia de Dios. Buska e grasia di Dios. Él tiene que creer en usted. E tin di kere den bo. Él tiene que llamar a usted. E tin ku yama abo. Y cuando le llama, I ora e yama bo, le prospera. E ta prosperá bo. Y David iba a la guerra. I David a bai guera. Iba a la guerra. David tabata bai guera. Y era más prosperado con hasta el rey Saúl. E tabata mas prosperá ku aun e rei Saúl. Porque la mano de Dios estaba sobre su vida. Pasobra e man di Dios tabata riba su bida. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Dispensación. Dispensashon. Dispensación es un periodo de tiempo. Dispensashon ta un periodo di tempu. En el cual Dios pone al ser humano a prueba. Kaminda Dios ta pone e ser humano na prueba. Y siempre termina con juicio. I semper e ta terminá ku huisio. Y tenemos siete dispensaciones. Nos tin shete dispensashonnan. Amén, hermanos. Amén, rumannan. O ocho. Òf ocho. Siete dispensaciones. ¿Y usted sabe cómo se llaman esas dispensaciones, hermana Mercedes? I ruman Mercedes sa e nòmber dje dispensashonnan? Alabanza al Señor. La primera se llama inocencia. E promé yama inosensia. Segunda. Conciencia. Tercera. Hermano Elías, ¿puede ayudar? Ruman Elias, por Gloria a yuda? Dios. Tercera dispensación. E di tres dispensashon. Gobièrnu humano. Cuarta dispensación. La promesa. Jejeje. Gloria a Dios, Pastor aleluya. es tramposo, ¿no? Ok, ahí. Alabanza a Jesús. Gloria al Señor. ¿Cómo, hermana Mercedes? Promesa. Promesa quinta. E di sinku. La Hermano Rafael. La ley. ley. Y sexta dispensación. Gracia. La Gracia. Y la última dispensación. Milenio. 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 Gloria al Señor. Amén. Y nosotros hemos llegado a I nos a yega na e, la ley. na e dispensashon di lei. Gloria al Señor. Hemos visto ya todas esas partes. Nos a wak tur e partinan aki kaba. Ley. Amén. Lei. Todos tienen su material. Tur hende tin nan material. Vamos a pasar por ese material. Nos ta bai pasa e, e material. ¿Lo tienen un cubo? Mi buki ta patras. Si hay preguntas, Si tin pregunta, alza la mano. alsa bo man. Siente el poder. Amén. Y lanza su pregunta. Ya hemos visto. Ya nos a mira. ¿Está trabón, hermano Axel? Hermana Alian, ¿te escucha bon? Sí, gloria a Jesús. Ya hemos visto Ya nos a mira que Dios mandó a su siervo Moisés ku Dios a manda su sirbidó Moises para libertar a su pueblo pa libertá su pueblo de la esclavitud en Egipto. di esklabitut den Egipto. Dios tuvo que mandar 10 calamidades Dios mester a manda 10 plaga sobre Egipto riba Egipto para destruir, romper pa destruí, pa kibra el orgullo de Faraón. e orguyo di Faraon. El último plaga era la más terrible, E último plaga tabata mas teribel. donde Dios mató todos los primogénitos. Kaminda Dios a mata tur e primogénitonan. Promé yunan, E amén. promé yunan. Alabanza al Señor. Pero antes de esta última plaga, Pero promé ku e último plaga aki, Dios instituyó la Pascua. Dios a instituí e Pasku. Y los israelitas celebraron la Pascua por primera vez. I e israelitanan a selebrá esaki pa promé biaha. Dios le dijo a ellos Dios a instruí nan que tenían que tomar un cordero pa mata un lamchi para cada casa. den kada kas. Amén. Tenían que untar la sangre I hunta e sanger sobre los postes dinteles de las riba e puertas. kozijnnan di e portanan di kas. Alabanza al Señor. Porque Dios iba a mandar el ángel de la muerte. Pa medio di e señal aki Dios lo a manda e angel di morto. Dios iba a mandar el ángel de la muerte Dios lo bai manda e angel di morto. que iba a matar a todos los primogénitos Ku lo mata tur e promé yunan de Egipto. di Egipto. Pero cuando el ángel ve la sangre del cordero Pero ora e angel mira e sanger di e kordero di e lamchi. sobre los postes de las casas, Riba e kozijnnan di e kasnan. el ángel pasaba por alto esa casa. E angel tabata pasa e kas ei forbij. Amén. En Romanos 3:21. Na Romanonan 3:21. Y sigue alabando a tu Dios en esta mañana. I sigui alabá bo Dios awe mainta. Y cuando el ángel veía la sangre, I ora e angel tabata mira e sanger, alabanza al Señor, pasaba por alto esa casa. e tabata pasa e kas ei forbij. Amén. 3:21. Romanos 3. Gloria a Jesús. 25. 3:25. Romanos 3:25 dice, Romanos 3:25 ta bisa. a quien Dios puso como propiciación por medio de la fe en su sangre para manifestar su justicia a causa de haber pasado por alto en su paciencia los pecados pasados. Kende Dios a presentá públikamente komo un propisiashon den su sanger pa medio di fe. Esaki tabata pa mustra su hustisia, pasobra den Dios su toleransia el a pasa por alto e pikánan ku a wòrdu kometí den pasado. Pasó por alto. El a pasa forbij. El ángel pasaba esas casas E angel tabata pasa e kasnan y ei no había destrucción i no tabatin destrukshon. porque ahí estaba la sangre del cordero. Pasobra einan e sanger di e lamchi tabata. Ahora naturalmente no fueron ser justificados Awor naturalmente no por wòrdu hustifiká. porque no se derramó la sangre de Jesús. Paso no, e sanger di Jesus no a wòrdu deramá. Pero Dios instituyó esa, ese regla, ese ritual. Dios a instituí e regla aki. Y obedeciendo esta regla, I obedesiendo e regla, Dios los cuidaba en su paciencia. Dios tabata kuida nan den su pasenshi. En Juan 6, 65, Den Juan 6, 65, ahí tenían que matar el cordero. Einan nan tabatin di mata e kordero, Y este cordero, e lamchi. este cordero representaba a Jesús. E lamchi aki tabata representá Hesus. Amén. Era el cordero que quitaba el pecado del mundo. E tabata e lamchi ku ta kita e piká di mundu. Alabanza al Señor. Amén. En Juan capítulo 6, Na Juan 6, versículo 51, Versíkulo 51. Dice, yo soy el pan vivo que descendió del cielo. Si alguno comiere de este pan, vivirá para siempre. Y el pan que yo daré es mi carne, la cual yo daré por la vida del mundo. Ami ta e pan bibu ku a baha for di shelu. Si un hende kome e di e pan aki, e lo biba pa semper. I e pan ku lo mi duna pa bida di e mundu ta mi karni. Entonces los judíos contendían entre sí diciendo, Cómo puede éste darnos a comer su carne? E ora ei e hudiunan a kuminsá diskutí ku otro, bisando, Kon e hòmber aki por duna nos su karni pa kome? Jesús le dijo, Hesus a bisa nan. De cierto, de cierto os digo, si no coméis la carne del Hijo del Hombre y bebéis su sangre, no tenéis vida en vosotros. Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, si boso no kome e karni di e Yu di hende i bebe su sanger, boso no tin bida den boso. El que come mi carne y bebe mi sangre tiene vida eterna, y yo le resucitaré en el día postrero. Esun ku kome mi karni i bebe mi sanger tin bida eterno, i lo mi lant'é den e último dia. Porque mi carne es verdadera comida y mi sangre es verdadera bebida. Pasobra mi karni ta kuminda berdadero i mi sanger ta bibida berdadero. El que come mi carne y bebe mi sangre, en mí permanece y yo en él. Esun ku kome mi karni i bebe mi sanger ta permanesé den mi i ami den dje. Y después dice, El que come de este pan vivirá para siempre. Despues e ta bisa, Esun ku kome dje pan ki lo biba pa semper. Y en allí la primera vez que celebraron la Pascua. Einan tabata e promé bia ku nan a selebrá e Pasku. Un dia antes de salir de Egipto. Un dia promé ku sali for di Egipto. Un dia antes de salir de la esclavitud. Un dia promé ku sali for di sklabitut. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Y aquí en Juan Jesús explica. Einan Hesus ta splika, Juan? Aquí en Juan Jesús lo explica. Einan den Juan Hesus ta splika. Alabanza al Señor. Amén, que tenían que comer su sangre, comer su carne y beber su sangre. Nan tabatin ku kome su karni i bebe su sanger. Y hablaba de la unidad con Cristo. I tabata papia dje unidat ku Kristu. Somos uno en el Espíritu con el Señor. Nos ta unu den spiritu ku Señor. Amén, hermanos. Por eso no podemos decir que somos de Cristo. P'esei nos no por bisa ku nos ta di Kristu. Y estamos haciendo cosas que Cristo nunca hubiera hecho. I nos ta hasi kosnan ku Kristu nunka lo a hasi. Amén, hermanos. No podemos ser parte de Él. Nos no por ta parte di dje. Y andar en fornicación o adulterio. I ta den fornicacion of adulterio. No podemos ser parte de Jesús. Nos no por ta parte di Hesus. Y estar en pecado. I ta den piká. Eso no va. Esei no ta bai. No puede ser. No por. Alabanza al Señor. Por eso la Pascua. P'esei e Pasku. Tenían que comer el cordero completo. Nan mester a come lamchi completo. Tenían que untar la sangre. Nan mester a unta e sanger. Que representaba la sangre de Jesús. Ku tabata representá e sanger di Hesus. Para salir de este mundo. Pa sali for di e mundu aki. Y llegar al reino del cielo. I yega na e reino di shelu. Aquí en la tierra. Aki na tera. Hay una puerta. Tin un porta. Que es Jesucristo. Ku ta Cristo. Hay que pasar por Jesucristo. Tin ku pasa pa medio di Hesus. Hay que aceptar a Jesús. Mester aseptá Hesus. Hay que creer en su sangre. Mester kere den su sanger. Amén, hermanos. Si uno, uno no puede dejar las cosas del mundo. Si no, bo no por laga e kosnan di mundu. Egipto representa el mundo. Egipto ta representá e mundu. Antes de salir de Egipto. Promé ku bo sali di Egipto. Tuvieron que comer el cordero. Mester a kome e lamchi. Y tuvieron que. que creer en esa sangre. I nan tabatin di kere den e sanger ei. Podían decir, ay, qué tontería. Pa nan, nan por a bisa ta ki koi kense. No voy a juntar ningún sangre en ningún dintel y poste. Sangre de animal no puede hacer Mi ta nada. bai buta niun sanger na niun kozijn, ku sanger no por hasi nada. Tenían que creer. Nan tabatin di kere. En aquel entonces, Den e tempu en el ei, poder de esa sangre de ese cordero. den e poder di e sanger di e lamchi. Y usted para venir a Dios, I abo pa bin na Dios, confesó un día, bo a konfesá un dia, yo creo en mi corazón Mi ta kere den mi kurason, y confieso con mi mi ta boca konfesá ku mi boka, que Jesús es mi redentor, ku Hesus ta mi que Redentor, derramó su sangre para mí en el ku el a cruz de deramá Calvario, su sanger pa mi na krus di Kalvario, que entregó su el a carne entregá su karni para yo poder ser salvo. pa ami por ta salbá. Hay que creer eso. Mester kere esei. Hay que confesarlo públicamente Mester konfes'é públikamente para así tener salvación pa asina tin salbashon y salir de este mundo. i sali for di e mundu A aki. su nombre. Na su nòmber. Amén, hermanos. La consecuencia de la última plaga, E konsekuensia di e último plaga. por la angustia de esta última plaga Dor di e angustia di e último plaga que Dios mandó por medio de Moisés, ku Dios a manda pa medio di Moisés, Faraón puso en libertad a los hijos de Israel. Farao a pone israelitanan den libertat. En Éxodo 12, versículo 40, Na Éxodo 12, versíkulo 40, dice la palabra que duraron 430 años en Egipto. ta bisa ku nan a keda 430 aña na Egipto. Y en Gálatas, Galatios, Gálatas 3, 17, Na Galationan 3, 17, dice Pablo que quedaron 400 años. Pablo ta bisa ku nan a keda 400 aña. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Y cuando salieron de Egipto, I ora nan a sali di Egipto, en el tercer mes, na e di tres luna, después que salieron de Egipto, ku nan a sali for di Egipto, acamparon en el desierto de Sinaí. nan a kampa den e desierto di Sinaí. Amén. Y ahí Dios llama a Moisés I einan Dios a yama Moisés para subir a la cumbre del monte pa subi na tòp di e e seru. donde Dios se presentó a él Kaminda Dios a presentá na dje. y Dios les dio los 10 mandamientos. I Dios a dun'é e dies mandamentunan. Y también Dios le dio instrucciones I tambe Dios a dun'é instrukshonnan para construir un tabernáculo, pa konstruí un tabernákulo, para construir una tienda sagrada, pa konstruí un tènt sagrado. el lugar donde Dios iba a vivir E lugá kaminda Dios tabata bai biba en medio de los israelitas. meimei dje israelitanan. Ahí en el desierto, Einan den e desierto, Dios formó la nación de Israel, el pueblo de Israel como nación. einan Dios a forma e pueblo di Israel komo nashon. Durante su estadía en el Sinaí, Durante nan estadia na Sinaí, Israel se organiza a sí mismo como nación. Israel a organisá su mes komo un nashon. Y Moisés hizo un censo, I Moisés a hasi un senso amén, para saber cuánto había de cuál tribu. pa sa kuantu tabatin di kada tribu. Y los instruyó para agruparse en sus tribus respectivos. El a instruí nan pa pone nan mes na grupo den nan tribunan. Y vivían alrededor del tabernáculo I nan tabata biba rònt di e tabernákulo. y los tribus alrededor del tabernáculo. I e tribunan tambe rònt di tabernákulo. Amén. No sé, gloria a Jesús, si hay posibilidad para buscar eso, pero creo que no hay suficientes trabajadores ahí. Amén. Y bebían en el medio y los tribus alrededor. E tabata meimei i e tribunan rònt di dje. Gloria al Señor. ¿Cuál puede alabar al Señor? Amén, hermanos. Después de allí, Despues di einan, donde Dios les dio los 10 mandamientos, kaminda Dios a duna e 10 mandamentunan, Dios hizo un pacto con ellos, Dios a hasi un pakto ku nan, los agrupó en sus tribus, El a agrupá nan den nan tribunan, salieron para la conquista de la tierra prometida. Nan a sali pa konkistá e tera primintí. Cuando llegaron a la frontera, Ora nan a yega na e frontera, e grens, amén, Moisés mandó 12 espías. Moisés, o, o, Josué a manda 12 Moisés, Moisés Moisés. a manda 12 hòmber Amén, para investigar la tierra. pa investigá e tera. Y ahora, cuando regresaron, I ora nan a bin bèk, todos tuvieron un buen testimonio de la tierra. tur tabatin un bon testimonio di e tera. Dijeron que la tierra estaba buena, Nan a bisa ku e tera tabata bon, una tierra fructífera, un tera fruktífero. pero era imposible para conquistar esa Pero tierra. tabata imposibel pa konkistá e tera aki. Solamente Josué y Caleb Solamente Josué i Caleb dieron un buen testimonio. a duna un bon testimonio. Lo importante de su aporte, hermanos. Ta importante di bo aporte, ruman. Lo importante de lo que usted diga. E importante di loke bo ta bisa. Amén. Influencia a otro. Ta influensiá otro. Motiva a otro. Ta motivá O otro. desmotiva a otro. Òf ta desmotivá ¿Es otro. usted un Josué, un Caleb? Bo ta un Josué òf un Caleb? ¿O eres uno de los 10? Òf bo ta un dje diesnan? ¿En cuál de los grupos usted está? Den kua dje gruponan abo ta? ¿En los que siempre critican y no hacen nada? Esnan ku ta kritiká semper i no ta hasi nada? ¿O si hacen un poquito, critican más de lo que hacen? E òf si bo hasi un tiki bo ta kritiká mas di loke bo ta hasi? Pero Josué y Caleb Pero Josué i Caleb dijeron, hay gigantes allí. Tin gigante einan. Sí. Sí. Pero mira lo que Dios hizo con Egipto. Pero mira kiko Dios a hasi ku Egipto. No había nación más poderosa que Egipto. No tabatin nashon mas poderoso ku Egipto. Y nosotros éramos esclavos. I nos tabata katibunan. No éramos enseñados en la guerra. Nos no tabata siñá den guera. Pero Dios nos sacó con mano poderosa. Pero Dios a saka nos ku man poderoso. Dios mandó 10 plagas. Dios a manda dies plaga. Dios abrió el mar rojo. Dios a habri laman kòrá. Así también nos va a dar la victoria al otro lado de Cades Barnea. Einan tambe lo duna nos e viktoria. Al otro lado de Cades Barnea. Ne otro banda di Cades Barnea. Alabanza al Señor. Alabansa na Hesus. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Hay que aprender de las pruebas pasadas. Mester siña dje pruebanan ku a pasa. Usted pensó que no iba a llegar. Bo a pensa ku lo bo no yega. Pero aquí está usted. Pero akinan bo ta. Alabanza al Señor. Y de igual manera, Y di e mesun manera ei, esta prueba que usted está pasando ahora, e prueba ku bo ta pasando awor aki, Dios le va a dar la victoria. Dios lo duna bo e viktoria. Pero pastor, no sé cómo. Pero pastor, mi sa kon. En aquella tampoco sabías cómo. Den esun aya tampoko bo no ta sa kon. Pero Dios te dio la victoria. Pero Dios a duna bo e viktoria. En esta también, Den esaki tambe, Él te va a dar la victoria. E lo duna bo e viktoria. Él va a abrir ese mar. E lo abri e laman ei. Él va a proveer. E lo proveé. Alabanza al Señor. Para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Amén, hermanos. Pero el pueblo no quiso pasar. Pero e pueblo no tabata ke pasa. Amén. Los 10 desmotivaron E diesnan a desmotivá. a todo un pueblo de más de 2 millones. A, a tur un pueblo di mas di 12 mion. Amén, hermanos. Por eso es importante con quién usted anda. P'esei ta importante ku ken bo ta anda. Quién usted escucha. Ken bo ta skucha. Alabanza a Jesús. Hay quien dice, no, yo puedo andar con toda la gente. Tin ta bisa, no, mi por kana ku tur hende. No, esun ku tin e, e tabernáculo nan rondó i e, e tent nan rondó. Amén. Yo, yo soy maduro. Mi ta maduro. Pero después de tiempo uno ve que su vida cambia. Despues bo ta mira ku bo bida ta kambia. Que su vida cambia. Ku su bida ta kambia. Porque tiene alrededor de él gente negativa. Pasobra alrededor di dje tin hende negativo. Gente que siempre critica. Hende ku semper ta kritiká riba Alabanza al internet. Señor. Amén, hermanos. Paga e kos, bo buska. Si no 30 wak eko ei, anto. Amén, hermanos. Gloria al Señor. Porque tu palabra puede influenciar a otro. Pasobra bo palabra por influenshá otro. Lo que usted dice influencia hasta su propia vida. Loke bo bisa ta influenshá asta bo propio bida. Gloria al Señor. Amén, hermanos. Puedes tener todo amigo. Bo por tin tur amigu. Pero si siempre hablan negativamente. Pero si semper bo ta papia negativo. Di a ese amigo. Bisa e amigu ei. Escúchame. Skucha mi. Yo te quiero, hermano. Mi stima bo, ruman. Pero si siempre cuando estoy contigo estás murmurando. Pero si semper ora mi ta ku bo bo ta murmurá. No vengo mas acá. Mi n'ta bin mas akinan. O no, hermanos? Of no, ruman? Tienes que cuidar tu vida. Bo mester kuida bo bida. Si no esas cosas. Si no e kosnan ei. Amén, te van a pagar tu espíritu. Ta bai paga bo spiritu. Alabanza a Jesús. Van a traer duda a tu Na, mente. Nan ta bai trese duda na bo mente. Gloria al Señor. Y por el testimonio de esos 10. Pa medio di e testimonio di e diesnan aki. Dios dijo. Dios a bisa. Todos los de 20 años arriba. Esnan di binti aña ariba. No entrarán. Lo no drenta. Amén, hermanos. ¿Va a comandar Giancarlo puede así? Amén. Gloria a Jesús. No entrarán. Pastor, mi sa buska riba internet, un tin den computer. Gloria a Jesús. Amén, hermanos. Todos los de 20 años arriba. Esnan di binti aña bai ariba. No entrarán. Lo no drenta. Tuvieron que dar vueltas en el desierto. Nan mester a dal ronchinan den desierto. Porque no creyeron a Dios. Pasobra nan no a kere Dios. Y en esta noche vamos a hablar de fe. Awe nochi nos ta bai papia di fe. Muchos vienen a ver qué palabra el pastor tiene. Tin hopi ta bin wak ki palabra e pastor tin. Pero Bartimeo, Jesús le dijo. Bartimeo, Hesus a bis'é. Sea hecho con usted conforme su fe. Sea hasí ku bo konforme bo fe. Amén. Muchas veces toda la iglesia piensa que el pastor necesita fe para, para todo el hermano. ¿Y dónde Gloria a está Dios. su fe? Unda bo fe ta? Amén. Diga amén si quiera. Bisa amén sikiera. Si usted está de acuerdo, diga amén. Si bo ta di akuerdo, bisa amén. Amén. Amén, hermanos. 38 años dieron vuelta en el desierto. 38 aña nan a dal rònchinan den desierto. Porque Dios no tiene niños malcriados en la iglesia. Paso Dios no tin yunan malkriá den iglesia. Dios no te va a cruzar el Cades Barnea si no aprendes. Dios no ta laga bo krusa Cades Barnea si bo no a siña. Si no te maduras, Dios no te va a dejar cruzar. Si bo no madurá, Dios no ta laga bo krusa. Amén, hermanos. Nosotros a veces malcriamos a nuestros hijos. Tin bia nos ta malkriá nos yunan. Pero Dios no. Pero Dios no. Tienes que pasar por esa clase. Bo tin ku pasa e les ei. Tienes que pasar por ese examen. Bo tin ku pasa e eksamen ei. Dios quiere lo mejor de usted. Dios ke e mihó di bo. Alabanza al Señor. Dios no quiere lo que te resta, lo que te sobra. Dios no ke loke ta sobra di bo. Y Dios reclamó en Malaquías al pueblo de Israel. Na Malaquías Dios a reklamá e pueblo di Israel. Dios le dijo a ese pueblo, Dios a bisa e pueblo ei. La oveja que, que tenía un ojo ciego, E karné ku tabatin un wowo siegu. Traían a mí. Tre, trese na mi. No, ellos lo traían a Dios. Nan tabata tresé pa Dios. Amén, alabanza del Señor. La oveja que le, un perro le mordió y ya está casi muerto, le traen para sacrificar a Dios. Un kachó mordé, mordé ku ta kasi muri nan ta tresé pa Dios. Lo manco traían para Dios. E kosnan mankaron nan tabata trese pa Dios. Lo que no iban a usar traían para Dios. Loke nan no tabata di bai usa nan tabata trese pa Dios. Lo que tenían de más daban a Dios. Loke nan tatin di mas nan tabata duna Dios. Pero la viuda dio todo lo que tenía. Pero e biuda a duna tur ke tabatin. Y Dios dijo a ese pueblo. Y Dios a bisa su pueblo. Lleva ese carnero a tu príncipe a ver qué te dice. Hiba e karné ei pa bo prínsipe, wak kiko e ta bisa bo. Ve si él lo acepta. Wak si e ta asept'é. Al príncipe no lo lleves, pero a Dios sí. Bo no ta hib'é pa e prínsipe, pero bo ta hib'é pa Dios sí. Así hay a veces cristianos. Asina tin kristiannan tin bia. Que piensan que pueden dar un servicio así, así a Dios. Ki nan ta pensa ku nan por duna Dios un sirvisio asina, asina. Lo que me resta. Loke sobra mi. Cuando tengo tiempo. Mi tin tempu. Cuando tengo tiempo. Ora mi tin tempu. Alabanza al Señor. No, hermanos. No, ruman. A Dios hay que darle lo mejor. Na Dios bo tin ku duna e mihó. Lo mejor de nuestra vida. E mihó di nos bida. Lo mejor de nuestra juventud. E mihó di nos hubentut. Hay que dárselo a Dios. Tin ku duna Dios. No lo que resta. No loke sobra. No lo que resta de tu tiempo. No loke sobra di bo tempu. Lo primero de tu tiempo. Pero e promé di bo tempu. Tienes que darle a Dios. Bo tin ku duna Dios. Para alabar al Señor. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Hay muchos cristianos Tin hopi cristiannan. que no se atreven a llegar tarde a su trabajo. No ta durf yega lat na nan trabou. Aunque están cansados. Aunke nan ta cansá. Se levantan. Nan ta lanta. Y van al trabajo. Y nan ta bai trabou. Y tal vez toman 10 tazas de café. Kisas nan ta bebe dies kopi di kofi. Pero ahí están. Pero einan nan ta. Pero para Dios. Pero pa Dios. Ay, no, este domingo no. Ay, awe ta djadomingo, ay. Dios entenderá. Dios lo komprondé. Dios aceptará. Dios lo asept'é. La vida mediocre que estoy dando a Dios. E, e, e bida mitar mitar ku mi ta duna Pero Dios aki. Jesús te dice, Pero Hesus ta bisa bo, da a César lo que es de César, duna César loke ta di pero César, da a mí, al Dios que te salvó, duna ami, e Dios ku a salba bo, lo que es mío. loke ta di mi. Mandé lo mejor que tenía. Mi único hijo. Mi único yu mi a manda. Lo mejor que tenía. E mihó ku mi tabatin. Alabanza al Señor. No mandé un ángel. Mi no a manda un ángel. Ni un serafín. Ni un serafín. Ni un arcángel. Ni un arcángel. Mandé mi hijo. Mi a manda mi yu. Y esto me das de vida. Esei bo ta duna mi. Y ese es el servicio que tú me das. Esei ta e servisio ku bo ta duna mi. A su nombre la gloria. Na su nòmber e gloria. Tú tienes que saber Bo tin di sa que Dios no te necesita. ku Dios no tin mester di bo. No es obligación. No ta obligashon. Es amor. Ta amor. Por amor mandó su único hijo. Pa amor el a manda su úniko yu. A su nombre la gloria. Na su nòmber e gloria. Es por amor Ta pa amor que Él te salvó. ku el a salba bo. Es por amor Ta pa amor que Él mandó su único hijo. ku el a manda su úniko yu. No por obligación. No pa obligashon. Porque dio a Adán y Eva todo lo que ellos necesitaban. El a duna Adam i Eva tur loke nan tabatin mester. 38 años 38 aña en el desierto. den e desierto. Y todos sabían I tur tabata sa que Dios dijo, ku Dios a bisa, hasta que no muera cada uno de esos que tenían 20 años para arriba, Dios a bisa esnan te na momento ku esnan di 20 aña ariba no muri, no van a cruzar. nan lo no krusa. Yo me imagino, Mi ta imaginá mi mes. si usted era en ese tiempo uno de los que tenían 20 años para arriba, Ah, si abo tabata un di esnan di 20 aña pa ariba e tempu ei. amén. Ya pasamos 30 años dando vueltas. Nos a pasa 30 aña kaba dal rònchi. Yo me imagino. Mi ta imaginá mi mes. Pero ¿cuándo muere Lauren? Pero ki ora Lauren ta muri? Si no muere, no podemos cruzar. Si e no muri, nos no por krusa. Amén, hermanos. Pues todo, o, me, o no, hermano, yo me imagino. Mi ta imaginá mi. Los jóvenes allí llenos de fuerzas, E hóbennan yen di forsa. dando vueltas en el desierto, aleluya. Dal rònchi den desierto. Y ahí está Lauren. I einan Lauren ta. No, pero hermano, Pero ruman, muérete. muri pa kaba no. Yo me imagino que ellos decían eso. Mi ta imaginá ku nan tabata bisa esei. Porque tú me estás deteniendo mi bendición. Paso abo ta detené mi bendishon. Porque tú, si tú estás allí, Paso si abo ta einan, no puedo cruzar. mi no por krusa. Hay a veces cristianos Tin kristiannan que son obstáculos para tu vida. ta opstákulo pa bo bida. No avanzan, Nan no ta avansá. no dejan otros avanzar tampoco. Nan no ta laga otronan avansá tampoko. Alabanza al Señor. Y Dios le da oportunidad tras oportunidad. I Dios ta duna nan oportunidat tras di oportunidat. ¿Sabes qué es fastidioso? Bo sa kiko ta fastidioso? Estar en el culto sentado Sintá den sirbishi con una piedra en tu zapato que ku molesta. piedra na bo sapato ku ta stroba bo. Hay cristianos que Dios llama para hacer bendición, Tin kristiannan ku Dios ta yama pa ta bendishon. pero son como piedras en tu zapato. Pero nan ta manera piedra den bo Y sapato. caminas y lo sientes. Bo ta kana pero bo ta sinti nan. También lo sientes. Bo ta kana pero bo ta sinti nan. Hermano, sea bendición. Ruman ta di bendishon. Usted también tiene que cruzar el Cades Barnea. Bo tambe tin ku krusa Cades Barnea. Usted también puede ser bendición. Bo tambe por ta bendishon. Ponte las manos del Señor. Pone bo mes den mannan di No Dios. sea tropiezo. No ta di tropieso. Sea bendición. Ta di bendishon. Con todas tus faltas que Ku tienes. tur bo faltanan ku bo tin. Con todas tus debilidades que Ku tienes. tur bo debilidatnan ku bo tin. Ponte las manos del Pone bo mes Señor. den e man di Dios. Dios cambiará tu vida. I Dios lo kambia bo bida. Su nombre. Na su nòmber. Y cuando el último murió, I ora e último a muri. yo imagino ese gran pueblo. Mi ta imaginá e gran pueblo ei. Perdona que te tomo como ejemplo, amén. Pordoná mi ku mi ta tuma bo komo ehèmpel. Y escucharon, murió Loren. Murió. Nan ta skucha, ok, Loren a Viene muri. Moisés, escuchó, gloria a Dios. I ora Moisés a skucha, ta bisa, Gloria a Dios. Ahora vamos a cruzar. Awor nos ta bai krusa. A su nombre. Na su nòmber. Es mi fantasía, amén. Gloria Ta al mi Señor. fantasia. Amén, hermanos. Pero murió el último. Pero e último a muri. Después de 38 años. I despues di 38 aña. Estaban allí en Cades Barnea. I nan tabata einan na Cades Barnea. Y Dios no permitió a Moisés cruzar. Dios no a permití Moisés krusa. Amén. Porque se enojó mucho con el pueblo. Pasobra el a rabia hopi ku e pueblo. Y no entró. I e no a drenta. Y Dios puso a Josué. I i Dios a buta Josué. Amén. Josué. Josué. Uno no lee mucho de Josué. Bo n' ta lesa hopi di Josué. Uno no lee que Josué ahí, gloria a Jesús. Amén. Así Dios organizó el pueblo. Asina Dios a organisá e pueblo. El tabernáculo en el medio. E tabernákulo meimei. Y ellos alrededor. I nan rondó. Porque el centro de nuestra vida Paso e sentro di nos bida. tiene que ser Dios. Tin ku ta Dios. ¿Ablif? Jos, Joshua. Amén. Gloria a Jesús. En el centro de ellos. Den e, den e sentro di nan. Cuando descendía esa nube, Ora e nubia tabata Bin abou. Estaba allí. E tabata einan. Tenían que acampar ahí. Nan mester a kampa einan. Cuando esa nube se levanta. Ora e nubia ei lanta. Señal que hay que mover. Ta señal ku nan tin di move. No se movían. Nan no tabata move. Sin la dirección de Dios. Sin e direkshon di Dios. Amén, hermanos. Amén, rumannan. No se movían. Nan no tabata move. Sin la dirección de Dios. Sin e direkshon di Dios. A su nombre sea la gloria. Y Josué cruzó. I Josué a krusa. Y había, si no me equivoco, el tribu de Manasés. Si mi no ta ekivoká, e tribu di Manasés. Medio del tribu de Manasés, les, Moisés les dio territorio al lado de otro lado de Cades Barnea. Amén. Pero todos los demás cruzaron para Pero conquistar. tur e sobránan a krusa pa konkistá. Y los guerreros de Manasés también cruzaron. Pero e e guereronan di Manasés tambe a krusa. Amén, hermanos. Y Moisés, después de su último mensaje, Moisés despues di su último mensahe, Dios le permitió ver de lejos esa tierra prometida. Dios a laga mira djaleu e tera primintí. Y murió I el a muri saludable. Salú. Ni lentes tenía. Ni bril e tabatin. Me veía de lejos. E tabata mira djaleu. Amén, hermanos. Todos nosotros tenemos que morir. Nos tur tin di muri. Pero no es necesario morir de enfermedad. Pero no ta necesario pa muri di enfermedad. Porque nuestro Dios sana. Paso nos Dios ta sana. Podemos morir saludable. Nos por muri salú. Cuando llega nuestro día. Ora nos dia yega. No importa la edad. No ta importa e edad. Amén, hermanos. Y después de la muerte de Moisés. Despues di e morto di Moisés. Su sucesor Josué. Su sucesor Josué. Los guió para Canaán. A guia nan pa Canaán. Y ahí conquistaron. Y einan nan a conquistá. La tierra prometida. E tera primintí. Y el sumo sacerdote era Eleazar. E sumo sacerdote tabata Eleazar. Amén. Y Josué repartió la tierra. Y Josué a parti e tera. No conquistaron toda la tierra. Nan no a conquistá e tera completo. Porque era mucho. Pasobra e tabata hopi. Tenían que ir poco a poco conquistando. Nan mester a bai conquistá poco poco. Alabanza al Señor. Y después que Josué y los ancianos murieron. Despues cu Josué y e ancianonan a muri. El pueblo comenzó a abandonar. E pueblo a kuminsá bandoná. Amén, los principios del Señor. E prinsipionan di Señor. Gloria a Jesús. Y la Biblia decía. Y Beibel ta bisa. Israel, Israel hacía lo que era malo en los ojos del Señor. Israel a hasi loke tabata malu den e bista di Señor. Y el Señor los entregaba en manos de sus opresores. Y Señor tabata entregá nan den man di nan opresor. Eran periodos críticos, hermano. Tabata periodo crítico. Servían a Dios. Nan tabata sirbi Dios. Pero con el tiempo se olvidan. Pero ku tempu nan tabata lubidá. De dónde les sacó Dios. Di unda Dios a saca nan. Se olvidan. Nan a lubidá. Que Dios les da ese poder para hacer riqueza. Ku ta Dios ta duna nan e poder pa hasi rikesa. Se olvidan. Nan ta lubidá. Es Dios quien les prospera. Ku ta Dios ta esun ku ta prosperá nan. Ellos no, nosotros no, amén, gloria a Dios. Nan, nos no, no. Amén, hermanos. Y, iba, y abandonaban a Dios. Y nan tabata abandoná Dios. Se aflojaban. Nan tabata laga slèk. Y Dios les entregaba en manos de sus enemigos. Y Dios tabata entregá nan den man di nan enemigunan. Después de años que no pueden más. Despues di añanan ku nan no por mas. Clamaban a Dios. Nan tabata clama na Dios. Y Dios levantaba un hombre. Y Dios tabata lanta un homber. O una mujer. Of un muhé. Que los libertaba. Ku tabata libertá nan. Y los guiaba. Y tabata guia nan. Se llamaba los jueces. Tabata yama e huesnan. Amén, hermanos. Y así era el pueblo de Israel. Asina e pueblo di Israel tabata. No duraban cuarenta años. No tabata dura cuarenta aña. Sin que ellos abandonan al Señor. Sin ku nan bandoná Señor. Alabanza al Señor. Lo máximo que duraban eran cuarenta años. E máximo ku nan tabata dura ta cuarenta aña. Gloria al Señor. Y si usted ve Si bo wak. la historia de las iglesias. E historia dje iglesianan. La mayoría. Mayoria. A los cuarenta años. Na cuarenta aña. Dejaron sus principios. Nan a laga nan principionan. Dejaron la sana doctrina. Nan a laga e sana doctrina. ¿Cuánto para alabar al Señor? Cuanto pa alabá Señor? Cambiaron el mensaje. Nan a cambia e mensahe. Así igual con el pueblo de Dios aquí. A mescos cu e pueblo di Dios akinan. No duraban cuarenta años sirviendo al Señor. Nan no tabata dura cuarenta aña sirbi Señor. A final de esos cuarenta años. Na final dje cuarenta añanan ei. Abandonaban la palabra de Dios. Nan tabata abandoná e palabra di Dios. Dios les entregaba en manos de sus opresores. Dios tabata entregá nan den man di nan enemigunan. Y Dios levantaba. levantaba un libertador, I Dios tabata lanta un libertador, un juez un hues, que los libertaba, ku tabata libertá nan, los guiaba. ku tabata guia nan. ¿Qué me puede decir un nombre de un juez? Ken por Hermano, bisa mi nòmber di un hues? hermano Juan de Dios, nombre, nombre de un juez. Bisa mi nòmber di un hues. Y hermano Rafael también uno. I ruman Rafael tambe unu. Juez. No aquí de Bonaire, en la Biblia. Gloria a Dios. Hermano Rafael, nombre de un juez. No sabe. Hermano Darío, nombre de un juez. Tampoco. ¿Quién sabe el nombre de un juez? Josué. Amén. Después de Josué. Duro. ¿Quién sabe? Nadie sabe el nombre de un juez. ¿Quién? No, era rey, rey y sacerdote. Después de Josué, Melquisedec era antes. Hermana Melquisedec Dulce estaba- sabe el nombre de un juez. Hermana Dulce. Sí, un nombre de un juez. Dios levantaba un juez para libertar al pueblo y después que se muera ese juez, abandonaba otra vez, abandonaba otra vez. Dios tabata lanta un hues pa libertá e pueblo, despues ku esei muri, un otro un hues ta lanta. Hermana Tabita, un juez. Gedeón Gedeón, era un juez. Gedeón tabata un hues. Hermana Ingrid, otro juez. Ruman Ingrid, un otro hues. ¿Quién? No, eso es antes de Josué. Esei tabata promé ku Josué. Después de Josué. Despues di Josué. Hermana, y, otro Ingrid. Iraida. Ruman Iraida. Un juez. ¿No saben nombre de un juez? Hermana Wendy, duro. Ruman Wendy. Jefté. Jefté. ¿Quién más? Ken mas? Gloria al Señor. Ahora sí usted sabe. Awor si bo sa. Hermano Santos, un juez. Ruman Santos, un hues. ¿Quién? Otoniel. Amén. Otoniel. Samson. Samson, gloria a Dios. En el libro de los jueces, Den e buki di huesnan. están ahí los jueces. Einan e huesnan ta. Había también una mujer como juez, hermano. Tabatin un muhé tambe komo hues. Débora. Débora, amén, gloria. Sí, Débora, amén. También era juez. Esei tambe tabata un hues. ¿Y quién era el último juez? I ken tabata e último hues? Samuel era el último juez. Samuel tabata e último hues. ¿Por qué? Porque el pueblo pidió rey. Dikon paso e pueblo a pidi rei. Amén. Eso no le agradó a Dios. Esei no a agradá Dios. Dijeron, estamos hartos de los jueces. Nan a bisa nan ta kansá di huesnan. Tenía un gobierno teocrático, Nan tabatin un gobièrnu teokrátiko. donde Dios gobernaba directamente a su pueblo. Kaminda Dios tabata goberná direktamente su pueblo. Pero ellos pusieron su vista en los otros pueblos. Pero nan a buta nan bista riba otro pueblonan. Amén. Y querían también un rey. I nan tabata, tambe tabata ke un rei. Y Dios los advirtió I Dios a atvertí de nan las consecuencias del rey, di e konsekuensianan di un rei. de los gastos cuando tenían un rey. Di e gastunan ku nan tin ora nan tin un rei. Pero persistieron Pero nan a persistí y cambiaron de un gobierno de teocracia a monarquía. Nan a kambia di un gobièrnu di te, teokrasia pa monarkia. Amén. Y pidieron un rey. ¿Y cuál era el primer rey? ¿Quién me puede decir? El I primer nan a rey de pidi Israel. un, un rei. Kua tabata e promé rei di Israel? Hermana Ingrid. Ruman Ingrid. Saúl era el primer rey. Saúl tabata e promé rei. ¿Y cuántos años gobernó Saúl? I kuantu aña Saúl, Saúl a goberná? 40 años. 40 aña. Segundo rey. Di dos rei. David era el David. segundo rey. ¿Y cuántos años gobernó David? I kuantu aña David a goberná? 40 años. ¿Y el tercer rey, cómo se llamaba? Salomón. ¿Cómo? Salomón. Amén. Su tercer rey, Saúl. Saúl. Y después a David. Despues David. Tribu de Judá. Tribu di Judá. Y después Salomón. I despues Salomón. Hijo de David. Yu di David. Hasta Salomón. Te na Salomón. El reino era un reino unido. E reino tabata uní. Bajo el reinado de David. Bou di e reinado di David. Era el periodo más brillante para el pueblo de Israel. Tabata e periodo mas briante pa e pueblo di Israel. Eran prósperos. Nan tabata próspero. Eran más que vencedores. Nan tabata mas ku vensedornan. Conquistaban toda parte. Nan tabata konkistá tur parti. En el reinado de Salomón, E reinado di Salomon no había, se llamaba el periodo dorado tabata yama e periodo de oro. di oro. Amén. Con su sabiduría, Ku su sabiduria, con su esplendor y riqueza, ku su splendor i rikesa. no había igual a Salomón. No tabatin ningun igual ku Salomon. Pero después de Salomón, Pero despues di Salomon, se dividió el reino. e e reino a wòrdu dividí. Amén. Por el pecado de Salomón. Pa e piká di Salomon. Dios dividió el reino. Dios a dividí e reino. La intención era temporalmente. E intenshon tabata temporalmente. Pues hasta Salomón era el reino unido. Pues aun Salomon, te na Salomon e reino tabata uní. Mándame back na e plachi. Preguntas Pastor, hasta ami aquí, tin- hermanos. Ami tin pregunta. Sí. Kuantu tempu largu tatin huesnan? Cuando el- a- ¿Cuánto tiempo había jueces? Lo vamos a ver la próxima semana. Cuando se dividió, Ora el a dividí, había el reino del norte y el reino del sur, tabatin e reino di nort i e reino di sur, di sùit, Judá y Israel. Huda i Israel. Judá servía a Dios más Huda tabata sirbi Dios mas y Israel se apartó. i Israel a apartá. No era la intención de Dios de mantenerlos separados. No tabata e intenshon di Dios pa mantené nan separá, Pero Jeroboam, que Dios llamó, pero Jeroboam ku Dios a yama, amén, estamos yendo del mensaje de la próxima semana, pero duraron 250 años el de Judá. 250 aña pa Huda, Vamos a ver, aquí está escrito exactamente. Amén. 250 ku 400. Gloria a Jesús. El de Judá duró más tanto, duró 400 años. Recapitulando ahora, Rekapitulando awor, Moisés los libertó. Moises a libertá nan. Había una distancia de 11 días para llegar a Cades Barnea, Tabatin un distansia di 11 dia pa yega Cades Barnea. pero Dios los guió por el desierto Pero Dios a guia nan dor di desierto para darles la experiencia del Mar Rojo, pa duna nan eksperensia di laman kòrá, la experiencia de las aguas amargas de Mara. Pa e eksperensia di awanan marga di Mara. Amén. Dios los cuidó y los alimentó en el Dios, desierto. Dios a kuida nan i alimentá nan den desierto. Antes de entrar al ministerio, hermanos, Promé ku bo drenta ministerio, ruman, tiene que ser preparado por Dios. Bo mester wòrdu prepará pa medio di Dios. Hay una trayectoria de desierto, Tin un trayektoria di desierto, de cosas amargas. di kosnan marga, Y después viene el Refidim, i despues ta bin e Refidim, encuentro aquí con Dios. e enkuentro ku Dios. Todas esas cosas son necesarias Tur e kosnan ta nesesario antes de entrar al ministerio. promé ku bo drenta ministerio. No podemos conquistar Nos no por konkistá si nosotros mismos estamos divididos interiormente. si nos mes ta dividí di parti paden. Hay que ser sanados por dentro. Nos tin ku wòrdu saná di paden, Hay que alcanzar madurez. tin ku alkansá madures Y para saber lo que hay dentro, i pa sa loke tin paden, para sacar lo malo que hay dentro, pa saka e malu ku tin paden, se necesita el desierto de pruebas. mester di e desierto di prueba. A todos los hermanos. Na tur rumannan. Si no quieres pasar por el desierto, Si bo no ke pasa pa desierto, Dios no te puede usar. Dios no por usa bo. Y muchos cada vez que pasan por Mara, I muchu hopi bia esnan ku ta pasa na Mara, por el Mar Rojo, pa laman kòrá, quedan postrados en el nan ta desierto. keda lastrá den desierto. No alcanzan a pasar con éxito su prueba. Nan no ta alkansá pasa ku éksito nan prueba. Y Dios le manda otra vez al desierto. I Dios ta manda nan desierto atrobe. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Quedaron un año Nan a keda un aña para después cruzar pa despues pa krusa por su desobediencia pa nan desobedensia 40 años en el desierto. 40 aña den desierto. Amén. Y después cruzaron I despues nan a krusa bajo el liderazgo de Josué bou di e liderazgo di Josué. y conquistaron gran parte de Canaán. I nan a konkistá un gran parti di Canaán. Y después de la muerte de Josué, Despues di morto di Josué, se levantaron otros jueces tabatin otro huesnan que guiaban al pueblo. ku tabata guia e pueblo. Y después Israel demanda un rey Despues Israel ta demandá un rei y cambia el gobierno teocracia a monarquía. Nan ta kambia e gobièrnu di teokrasia pa di monarkia. Primer rey Saúl, Promé rei Saul, segundo rey David, e di dos rei David, tercer rey Salomón. e di tres rei Salomon. Hasta allí el reino era un reino unido. Te einan e reino tabata un reino uní. Pero Salomón, Pero Salomon, que no podía ver una falda, Ku no por a mira un saya que tenía 300 esposas ku tabatin 300 kasá y 700 concubinas, i 700 konkubina, con uno mismo oro, hermano santo. Ku unu mes òf no. Imagínese complacer a 1000. Imaginá bo mes komplasé 1000. Amén, hermanos. Pero sus mujeres desviaron su corazón. Pero e muhénan tabata desviá su kurason. Amén. Y Dios dividió el reino. I Dios a dividí e reino. Y la próxima semana vamos a ver esta parte. I otro siman nos lo mira e parti akí. Preguntas. Pregunta. No tenga vergüenza, remarque. ¿Todo está claro? Tur kos ta kla? Es bueno tener una vista buena de la palabra. Ta bon pa tin un bon bista dje palabra. Y no tenga vergüenza de reaccionar. I no tin bèrgwensa di reakshoná. Tenemos que tener Nos mester tin conocimiento konosimiento cronológico de la Biblia. kronológiko di Beibel. Por ejemplo, Por ehèmpel, si estoy hablando de Josué, si mi ta papiando di Josué amén, o de Saúl, òf di Saul, no podemos mencionar, por ejemplo, a Jacob. nos no por menshoná, por ehèmpel, Jakòb. ¿Por qué? Dikon? Porque Jacob vivió aquí, sí. No es en la temporada de Saúl. Jakòb a biba un temporada hopi mas promé, no den temporada di Saul. Amén, hermanos. Amén, Que a rumannan. veces tomamos cosas de un tiempo y lo ponemos en otro un tiempo y nos enredamos ahí. Tin bia nos ta tuma kosnan di un tempu, pone den otro tempu i nos ta bruba e kosnan asina. Por eso ese estudio es muy importante. P'esei e estudionan aki ta hopi importante. Amén. Por eso yo sé que todos tienen su material Mi sa ku tur hende tin nan material y lo leen y lo i leen. nan ta les'é i les'é i Y les'é. muy especial los que piensan que son llamados por Dios, I mas speshal esnan ku ta pensa ku nan ta yamá dor di Dios, que quieren trabajar para Dios, ku ke traha pa Dios, tienen que tener conocimiento de la palabra de Dios. tin ku tin konosementu dje Palabra di Dios. Amén. El Espíritu Santo nos ayuda. Spiritu Santu ta yuda nos. Dice, trae a nuestra memoria. E ta trese na nos mente. ¿Pero qué va a traer a nuestra memoria? Kiko e ta bai trese na nos memoria? Lo que hemos leído. Loke nos a lesa. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Hay que estudiar la palabra. Mester studia e palabra. Jesús dijo a los fariseos, Hesus a bisa e fariseonan. Ustedes dicen que la palabra de Dios Boso ta bisa ku e palabra di Dios reciben vida. ta risibí bida. Escudriñad las palabras Skudriñá e palabranan y verás que ellas hablan de mí. i boso lo siña ku e palabra ta papia di mi. Amén, hermanos. Es muy importante Ta hopi importante conocer su palabra. konosé bo palabra. Por eso todos los líderes ayudantes P'esei tur e lider i ayudantenan tienen su material tin su materia, tin nan material y lo estudian. i nan ta studi'é. Amén. ¿Cómo? ¿No tienen vergüenza de decir que no lo tiene? Estoy haciendo cínico y usted reacciona. Deberían tener su material. Tur mester tin nan material. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Porque quieren avanzar. Pasobra nan ke avansá. Porque en los días finales, Pasobra e dianan final, dice la palabra, e palabra ta bisa que a los escogidos ku aun e eskohínan serán desviados. lo wòrdu desviá. Y yo digo, I ami ta bisa, no el escogido que conoce su palabra. no e eskohí ku konosé su palabra. Amén. Porque el diablo también hará grandes señales. Paso diabel tambe lo hasi señalnan grandi. Pero seguimos los señales conforme a la palabra de Dios. Pero nos ta sigui e señalnan konforme palabra di Dios. Amén, hermanos. Pues hermana Ingrid tiene todo material, los que no lo tienen, Pues ruman búscalo. Ingrid tin tur e material, esnan ku no tin busk'é. Y pague el precio I paga e preis para conocer pa konosé a tu Dios. bo Dios. Para conocer Pa konosé la palabra. bo palabra. Y aquí termino. I akinan mi ta terminá. Uno puede hablar todo el día. En Efesios 4, Den Efesionan 4, 11, 12, 13, 11, 12, 13, Dios, Jesús dice allí Hesus ta bisa einan que Él instituyó El a instituí cinco ministerios. sinku ministerio. ¿Para qué? Pakiko? ¿Con qué finalidad? Ku ki intenshon? ¿Quién me puede decir? Ken Hermana por Ingrid. bisa mi? Para la edificación de la iglesia, hermano Julio. Y dice para que puedan llegar a la altura del conocimiento del Hijo de Dios. Pa nan por yega na e altura dje konosementu di e Yu di Dios. Dios quiere que usted le conoce a Dios. Dios ke pa bo konos'é. Yo conozco a Dios, Ami konosé Dios. pero no conozco su palabra. Bo no konosé su palabra. No conoces a Dios. Bo no konosé Dios. Tienes un concepto de Dios, Bo tin un konsepto di Dios. pero se conoce por su palabra. Pero bo konos'é pa su palabra. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Por el diablo también se viste como ángel ángel de luz. Diabel tambe ta bisti manera un angel di lus. Y por la palabra I pa medio di palabra podemos distinguir. nos Amén. por distinguí. Ponemos de pie en esta Laga mañana nos lanta para awe mainta. y demos gracias al Señor. I duna Dios danki. Dele gracias, dele Duna gracias. Dios danki. Alsa bo man, ruman. Yama Dios danki p'e palabra ku nos a risibí awe mainta. Kaminda el a papia ku nos bidanan, el a ministrá nos bidanan. Nos konosementu a wòrdu enrikesí tokante su palabra. Danki, Señor. Danki pa bo palabra, Señor Dios. Abo sigui bendishoná nos, Señor, ku nos por sigui krese, Señor. Sí, Señor. Oh Dios, Señor, prospera bo palabra den kada kurason. Padre, pon el deseo en cada corazón de buscar tu rostro, de buscarte en oración, pero también escudriñar tu palabra, Padre. Abre tu palabra para tus hijos, Dios mío, que pueden conocer tus profundidades, Jehová. Cosas grandes tú has preparado para nosotros y lo has revelado por medio de tu Espíritu Santo, Dios mío. Pon ese anhelo en cada corazón, Padre. Ayuda a los que no pueden leer, Dios mío. Oh Jehová, abre su entendimiento, Padre. Déles esa bendición de poder leer para escudriñar tu palabra, Padre. Padre, que tu pueblo anhela conocerte cada día más, Dios mío. Oh Dios, en el nombre de Jesús, tú has dicho que cuando llegara el Espíritu Santo, Él nos guiará a toda verdad. Él nos enseñará. Oh Espíritu Santo de Dios, desciende con abundancia sobre nuestras vidas. Ayúdanos a crecer, Dios mío, a ser cristianos maduros, Jehová de gloria. Padre, bendice a este pueblo. Bendice a tus hijos, Jehová de gloria. En el nombre de Jesús, Dios, te pido, te doy las gracias, Padre. Amén y amén. Gracias, Señor. Mis hermanos pueden tomar asiento. Mi Aleluya. rumannan por sinta. Dios es bueno y Dios ta bon maravilloso. i maravioso. Y Dios es grande. I Dios Amén. ta grandi. Gloria a Jesús y saludamos todos los que nos han sintonizado en esta mañana. Nos ta Alabanza al Señor. saludá tur esnan ku ta a sintonisá nos awe mainta. Gloria a Jesús. Y hoy hemos usado por primera vez los aparatos de traducción. Awe promé bia nos a usa aparato di tradukshon. ¿Dónde está el traductor? ¿Se fue? ¿A ti? Ah, gloria a Dios. ¿Y cómo fue, Emanuel? ¿Cómo fue? ¿Usted? Perfecto.